Chinga da·o ia sokjok. Chinga biaprangko nigamengaha. Bisak tarikon jea chinga miksonge nina re·bachim. Da·al ia chisamona chinga sokaha. Chingade sorok pugipa dingtang dingtang biaprangra dongani gimin chinga on·tisa jaja jingjing dakbaha. Skanggipa re·bachengani gimin. Rama gita re·baenbani iaba ramade pugiminan. Indiba mande re·rongja, garirang re·rongja indakeming ia on·tisa buring dika indakeming. Iaba rama pugiminan, JCB-chin pugiminan iaba ramade. Indiba mande re·rongjai iaba buring dikaha. Ineman changgipino na·simang re·baode, songni manderangko name dake sing·eming, na·simang Bisak tariona re·na gita, nina gita re·bana man·gen. Aro da·o je biapona chinga soka ua nikatenga, ia je biapko nikatengachim, iade Bisak tari ong·ja, uni ka·machisa. Indakeming chinga da·o ia gita joljol chinga ong·onanggen. Ian chingni da·o ong·onanggiparang, ia ong·ontokangenjok. Ia gita ong·onangna nanggen. Ayo. Ogen daram dari hane. Biaprangde an·sengai. Iade. Da·o mangmangsa chinga soka. Ian soke neng·takenga, iarang chi ringtokengjok. Ia ramako re·baa chinga, ia ramako. Da·osa sokeming neng·takenga. Da·o dikdiksa neng·takeming chinga dingtang dingtang biaprangko na·simangna mesokatgen, ro·ongrangkoba mesokatgen. Deba chinga on·tisa neng·takpurane. Ronga rongjok dengan. Neng·de neng·angane. Ronggrim rarasa. Niataibo. Bilonge an·sengsranga biaprang. Oe. Iarang video ka·tokenga. Biaprangni an·sengatingko nikeming. Niataibo. Ga·su mancha. An·ching A·chik a·songo indakgipa biaprangan donga, indiba darangba sandirkote nikjaenga. Ramarangde ga·suane. Wai, hai. Wa, bijakan rimila. Niataibo ua. Ia indakpile rong·brak rong·grim. Ramarangan, maiba dakgipa ramarangsa. Wai, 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 wai. Wai. Ayo, raman. Indakpile chinga kosto ong·e re·baengjok. Iako ninanenba. Chan kujani gimin. Ayo. Ha? Ba, ai chibakni namama. Ua chibakni nambatama. Ia chibakba. Ia gita imang kosakchina. Ia gita i·chengaio a. Ia gita. Abo ia gita i·chengena mo. Biaprang chikolrang. Name niatode, drain kitarang gita nikpila. Indakgipa chikolrangko niatbo. Paktangtangan rong·brak. Ianode haida an on·titiba dongjakon. Ayo, ramarangan kade ga·sua. Woo! Manderangde angkode sengangjaengjok. Nakpile an·sengko biaprangona re·bani ja·manoa. Angkon uiangjaenga iarangde. Gale kaplengjok. Biap tingtingni an·sengana. Maiko agangen niataibo aiao, iarangsa mo. Warirangsa. Yo, waride na·tok dal·dalarangan dongengensa. Wari dal·aide kraktan ting·aba tua. Ting·aba ting·a uide. Nan sokba. Rong·grimrasa. Aiao. Ong·ade ong·angjokne. Isei. Na·tok ga·surang dongengensa inde mo. Na·rong dal·dala dongengensa inde. Ji na·tokba dobaiana nibo ianode indakgiparangsa. Chinga da·o ia gita joljol chinga da·o ong·onangenga ian. Bisaktariono ong·onangenga. Da·ode basal ong·ani gimin chirang bang·e dal·ja. Chisam joljolan re·na namaia. Oe mo. Iarangsa ramaan rong·grim. Rong·grimkosa ia iarangni manderangde. Ena taibo. Wah, sengangjaenga. An·seng tingtingani iamangde bilongen kusi ong·e iengjok. Angkon niangjaengaha. Biaprangan, ramarangan gadi ga·suani niataibo. Ia, chini re·baenga. Ia, china re·anggen niataibo. Wah, de sengangjaenga angkode. Dakpile an·sengana. Ka·sina rotoa. Dakeming. Bijong angkode nipil nichakgija, iakon ianga, iakon ianga. Angade an·tangde ja·man chakgrikpilengjok. Anga an·tangde skangniba nikania dongkujara mo ia ringgichirangkode. Ia ringgichikode. An·sengara mo da·o first i·bora. Eba da·al chingni research ka·anio ia dingtangmancha chingni gisiko an·tawatgipa aro mikronna nitoaniko ra·bagipa biap ong·gen ian sakgipane. Maiko agangen. Anga an·tangmanchaba chel·beoni re·bagenchim ong·oba, sal dingako chake re·bagenchim ong·oba, anga an·tangde bilongen suk ong·engjok. Maine? O, Matrongkol dari sokbaengahana. Ian sepango on·jok ine agania ia. Ian nikatenga, Matrongkol dari sepaengahana. An·ching suk ong·e niangna mo Matrongkol dariko. Je chi jokanggipa chinga nienga. Iani ka·mon Matrongkol dari ine aganenga, na·simangna mesokatenga. Woo, kai. Jean drain dake nikengachim. Ia rong·grimni ka·mao dongenggipa Matrongkol darina. Da·o manalbete na·simangna chinga name mesokanggen. Ia gimikan rong·brakrasa. Ianode skangde ki·singrangba dal·dala nape dongachimna skangni chasongrango. Deba da·ode iarang dongjaha. Chian mobil drain ka·gitake simaide. Chian gimik ia gimik chi grikomangba iade, ia chide sima romo. Niataibo. Chong ong·ontokangjok ian. Name ong·on mo name. Ramarangba namja darirara. Indaken gitchinaba nanga. Namen muskil. Aiyo. Dake mingsinggipa biaprang an·ching a·brini giseprango donga. Rotogipa, nina nitogipa biaprang, chiring chibiskrang, rong·grimrang, aro bolrangko niatbo ia bolrangde. Ua bolni cheksio jeko nikenga ian maina balgito orchid. Namgipa orchid, white orchid donga uano bilongen jeljok ua niataibo. Io chiringoni. Jatingoni kosakona. Mane man·a dipete tourist department-rangni gitaba, songni nokni manderangni gitaba, man·a dipete indakgipa biaprangko galchanggija, ka·sine ka·sine tarina simsakna man·ode nambata. Neman ka·sara angni songni nokni manderang, na·simangko mol·molatpa. Indakgipa terrace dakpile daktoenggipa biaprang donggenchimode na·simang iano dingtang dingtang dake season karirangni somaio tourist spot-rangko dakode nambatgen. Ramarang sai. Wai! Aya. Wai, iano chi dongata. Ia gita. Bilbatruengna. Hai batok. Aya, rama an·seng tingtingana iarangde angko gali gali katongoba. Oe, ia Makrongkol dari. Chinga ia gisepko iangengane. Ia. Oe. Oe, ia dariko chinga. Ia. Oe. Oe, chimo. Iako chinga ong·onangengane. Ia dariko. Ia. Makrongkol dari ine agana iakon. Ia. Ia. Ian. Ia jokka step dakamora. Dari ia gimikchi jokode Sundari. Oh, ia niatbo, jekai ia chi on·chigipako niaton. Na·simang nikatenga. Sundari chanpilgipako. Iano chian Sundari nae dongaenga nibo indakpile an·senga. Aro ga·sua biap. Chi on·chiataniko niate nibo. Niataibo. Bilongen ka·sina aro rotoa ia biaprang aro samtangtango buring bolgrimrang ka·sina ia kai niataibo. Haida basakobade do·omatni ku·rangrangba knatorini dakenggenchim. Indiba re·bae nikjae ma·sija. Na·simang da·ode ia Matrongkol darikode nikenggnok. Sundari napile roenggipako, anga na·simangna chi on·chigipako mesokata uno. Chong·motan Sundarirang napilenbane chirang on·chipile dongenga romo indakpile an·senggipa biaprang donga an·ching A·chik a·songoba. Mandalde anga an·tangba iako nike bilongen damsaojok. Indiba changgipino na·simangba re·bana joton ka·bo, iarangko nina joton ka·bo, bilongen ka·srokgipa, ka·singipa, aro nitogipa, mikrona dongtogipa biaprang an·chingo bang·en donga. Bol bijakrangko lotengage. Bol bijak rimilase na. Iarang ka·senga nanga. Ong·jode. Iako bolko rimbo, bolko. Ia bolko rimbo. Angade man·ama man·rikjawama hai. Sakgni saldu sude man·gen mande. Angko saldu rana. Hai. Oi, jam. Rimilane. Hai, jak samsan bujok. Hai. Hai, naba. Mandi mangna mota ram ram. Aya. Aya. Ong·jok. Ong·jok nama ha. Ayo, bilongen. Kostode nako rongbrakangko chede ni malenga nibo. Ayo, bai kakan ken. Ya, ni. Kosto sai. Chadengatanin dongsrangja. Ronggisepsa. Ada apchongisa malengjok ai. Aya. Aya. Namen muskil. Aya. Ayo, maiko agangen. Ayo, wa·chu ga·chu chicha no jokani nangchi mana tang tokaro chi. Aya. Da·o gnigipa chang na·simangna Bisak dariko mesokatna chinga ronggrimko malangenga. Aro ia sakgni da·alde angna bilongen dakchakbee on·engjok. Maidaka? Maisi daktaera? Ayo, be dakeng nokchimo. Ya, ya, ya. Ia ka·ma gita man·gen. Bijakkol nikenga chingade. Oi, oi. Bang·e rikuja mane kugen. Dakini. Ia bijakkol. Otna chanchi jitpura nanggen. Man·jajoka. Den punang no hai. Donaibo ha. Oi, man·jajoka hai. Mikpoki ia inokna chade ia bijakkol sa·gipanade. Rongdalako dakkiri donanga man·jajok. Ia, chinga. Ia bolsai. Na·songde nikatkujenggen. Ianoba bijakkol dongtaia. Ia. Iara. Ia, ramanjawa. Bilsi 500, 600ni bolsai. Dakpile dal·jokai. Sakbongarang gipak sokjajoka. Dakpilaniba bolkon. Salgi joljol sajok nibo bolni dal·an. Kama chiren dakgipa dari. Aya. Da·al angko senge jade muskil ong·gen. Aya. Senge re·bo. Name dake a·ako ga·ina on·a namgen. Oi mo. Oi. Ia dirimna donangkon. Bolba, aya. Sei biaprang sei. Ong·en kosto sei ia biapnade. Oe mo. Nibo indako biaprangko chinga re·angenga. Jako sandalko chilbite. Kama chiran dakpilgipa biap, kosak chiran dakpilgipa niatebo. Daram darirangko, rong·bilbangrangko dakgipa biapko chinga re·angenga da·o. Ua bijakan rimla tapsot, tapsot dakangaiane. Unigimin, manatbete changgipino re·baoba na·simang. Ka·sine, ka·sinesa ong·ona joton ka·bo. Iarangchima. Iarangchira mai dake ong·onangska, badike ong·onangska. Ne ser mila se. Oe mo. Darikon ong·ontokaia manderang. Bilongjok. Tuako niatbo. To ba gita iskagen. Man·genma. Aya. Paksa chini namkalaming, ei, ba gita. Aya. Ong·jokne, ong·ade. Waisai. Komedek ong·ongen, daura. Waisai, ia kong·onangna nangengana da·o. Bilongen chugipa. Aluni·a bilgrik garongjokba. Ia slang pattarko ong·on namenga. Hei! Tongsarangchi ong·onhe jaraoba dakba daktokengjok niataibo ia. Dobanaba melijaengjok, ong·onnaba melijaengjok. Dakplit ua koian matrongkol dare. Ayo mai kakan bolrangan nade bilsi 400, 500rangni bolrangsajok. Ua niataibo ia. Bilongen ka·sina dakpile bolrang chua chua hajok. Ia gimikko. Aya, nibo, ian dake chane Maruti. Chinga re·de re·angjokchim. Iakon re·de re·anga. Man·chongmotjajokne. Matchu budu dala dalako ra·esa manderangan iana matrongkol dariko ong·onengana romo. Ayo, namen kosto ong·a angan tangde pa·chongmotjajok. Edako ong·ba pa·peljajok. Return ong·bapiljok. Chinga gimikan return ong·jolbaba. Pa·chongmotjaen. Majalgiparangba donga, ui, na·tok donggiparangba donga, ui. Niate, ui, uarang. Na·tok rim·tokenga. Ia kai, niataibo. Sal ding·a amjajok. On·tisa neng·tak atkuna. Mongsongbate chinga. Ua dariko ong·ona doa daka romo. Ia dariko ong·onta kenan kenjok. Iarang seng·a dake ong·ondila daka ramramja. Anga manchade ok dal·a jokona romrom dilna am·aia. Dakaia angkode. Ga·akangode ga·akangkanna. Romromode romromangkanna. Je angni bangki dongako man·niken ine daka jokonamo. Nama dongjada nang nikide. Ayo. Namen muskil ong·jok. Langko ong·on susutimang pramram no matjok iarang. Tangga benode iarangkode ne, daram dari rona dai matrongna bata iarangde. Daram darikon building kengan tokai dobok dake. Aman pajan dake de. Bijakkol sagni nikba. Rong dalako saba mikbue dakchaji donangsangjok. Ote chana chas majok. Angsa bilsi 500, 600 ong·eno bolan. Bijakkol akolan ditahan akol chona napangnan chakjoa. Donbasrang aijok. Chakma gipako gipaksikjo bolkon. Mandea bilsi 30 ong·kuja bo. Mandea bilsi 30 ong·kuja. Da·o bagita igen. Cha chanchina gakondok. Ia chirik chip. Akolba bijako sa. Ia. Akolba. Bilna bang·a kongaro. Bilna bang·a. Dongkeng ako na bol. Dongkeng kong ya. Cha·giparangba angnade jonin cha·patokja. Oh, dongenga ia. Ia, dongenga, ia, ia, dongenga. Bonja, ia, ia. Ha? Nangni bareba cha·man·geni mo. Chingni gital gisiko su·batsranganina. Ia Ringgi chiringni Atrongkol dari, aro ia ka·machi dongenggipa Bisak dari, iarangko nian·saoanian ong·enga. Changgipino re·bajoton ka·bo. Name dake niangna man·gen. Chinga da·o ia skanggipa gadang Makrongkol darion chingade brange dongaijok. Ong·ona man·peljajok, indake baks kating. Ini ja·mano, ini ka·mao da dongengana Bisak dari chinga unono ong·ongen. Uaba apsan baks katingna. China da·o chinga ong·onangna bagita man·gen. Chinga iako program ka·enga da·o. Ia gita igenma, ia gita igenma uijajok. Ijok osa uia igenok ne. Pakka ramako do·enga chingadeni. Ayo, wa·dro rarasa niatko ia. Wa·dro wa·a rarasa. Dala, dala wa·dro wa·a. Ayo. Maljol brake malna nangane. Nibo. Ia. Wa·dro. Iarangde. Iarangde wa·dro wa·arangsa. Dala, dala. Iarangde. Sukparangsa. Ha? Ia. Ia, daramko chinga do·baenga nibo. Ha? Ai. Hese. Bisongo ong·onako nichengon. Man·e ama? Oe mo. Ajawa. Aya. Nakple daram dari slang pathar. Ayao. Maiko agangen dakgipa biaprang. Iko sawa ong·ona man·gen angga dakode man·ja. Kong·onani kattade chel·jok. Aya. Aya, kong·onade. Anga mancha manchan man·jawa. Bagita rama namkalama. Ia gita rama namkalana. Ia gita rama namkalana. Ia gita. Aya. Ia mo namen muskil ha. Niatbo. Jata dakgiparangde malon naronga matrong dakpli. Wee, niatbo. Aya, niate bona kataigen uanibo. Ia, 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 ia. Ia, angni jaksi nangna monjok, ia, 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 ia. Matrong dake. Malon tokaronga. Dala, dala, battery-ko ra·e. Aya, ong·jawa, andakede man·jawa, da·nang. Anga mancha manchan man·jawa. Ai. Ade. Ai, ke bisongde man·bia. Bisongara ri·ronge rantajokde. Ha? Bau. Ong·on bujok. Bagita. Ikito ong·ona man·gen ma. Bagita na wariko ka·jotna man·pigeni. Ia gita ong·ona bijok. Ia gita. Ia, so mancha dari de ni. Ia gita ong·oni ina man·gen an·ching chini dodol. Ia rama ibo. Oh. Isaba man·a honde, iba bin dongba man·a honde. Ita man·a honde. Wai. Ai, ka·duna man·a bong ai. Wai, mai daka ramako idu skaenga. Ayo. Anchauri. Iarang mandede thik donga ho. Iarangde. Matrongnan marongnan bati. Iarang ma. Oe mo. Oe mo. Man·gnok. Mai dake na·tok donggen. Ia joloba battery-chi so·gipa rarasa na·tokkon. Namen muskil. Iao, ramade namararane. Wai, bisiangkon bangbang dakode ong·jawa iangha. Ike tangarangko rim·iha. Ian, ia ramade donga, a·song joljol. Ia paksa chiko niatbo. Da·sio chinga ia gita buba dake iako i·ba. Iako i·bae chinga da·onon jachangjok, aiwanon jachangjok. I·bana man·jajok. Chingade iako, ia patal koiko dake male re·ba jachangjok ino. Jachangani ja·mano katu pilangjok. Katu pilange da·o ia paksa gita ia no nikatgenangni janggil gita ia silangta rongbrak-rako tani pil·satai re·bataijok. Re·ba ia paksa gita da·o chinga ong·ona mangsongenga. Ia paksa gita. Iao, niataibo. Ia, indake dari. Ai, okma gita. Ia an daram darina. Ko chinga da·o nina i·angenga ia. Iako i·angenga chinga da·o ia. Rama andaka. Pa·chongmotjok, pa·chongmotahajok iko i·bana ma. Angan tang mancha manchan aia. Pa·dongja. Ye, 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 kon ong·ontokanga. Ariri ong·ontokanga ia. Ia, daram dari raraha niata bita ia bagita ia. Ach, bangbangha, bangbangha. Daktoka.